James Omoŋole lo da erai lo eyait nuka apol kotoma osomero kalo, ŋes da emonyi obala ebe, kwarai da ecamunit apugan aigaŋ esomero lo, ŋes da erai lo ejaas ainiŋosia, nu da ekoto nepetai eŋarenok, kotoma adoketa nu egetegeta nepe keda apugan, ariun akan toma kec, tetere da epedori aitogoŋor ikasipokin ejautene lo da asioman kotoma osomero kalo. Aniŋosit nasodit, nesi itogoi imwalimun. Mam esi itogoi ŋun osomero ano, lope togo bon ejai. Aniŋosit naiyareit, nesi atukono nu eŋaar. Yen eboŋ idwe, ebeit edou da alomun, loke eŋaar atukono, erai agolonokin esomero epotu nyo, ebu edou. Aniŋosit na etupakit nesi akipi. Mam esi akipi osomero alo Kumel, agelo na abijakis obilo Africa ŋin da, abu emoro muna. Konye imonyi ne ejai ejok otau. Ayaun at least lo iriun akipi from somewhere, ayaun akipi osomero lo Kumel, esi imonyi so. Akiteŋ Ariet na da erai atupiton apolon esomero, ŋes da ikeunit obala ebe, O training kosi icamakitai sa ijaun idwe ŋun kere, konye bere kopana, mam bere ni iwanyut so ene epoti eyautai bere osomero. Ikidioko. Eroko bere ikidioko, konye ebunenete motimoti. Auriak kere ibusakinit kes toma aparasia, nu oyaut idwe aiwadik. Moses Ecuru, lo da erai chairperson, lo da OBs nepe kede OGs, lu da esiomitos toma osomero lo Kumel Primary School, ŋes da ebala ebe. Itupuj history lo Kumel Primary School, egiarete esomero lo 1971, epetai kopani kara 50 kede idiope. Konye iwanjo structures lu ejaas osomero, akoŋ aisialamikin were school management kede PTA, lu isomaete ne, konye isomaete lem kada acogoror. Bwiri Nesta, na da erai akansila na ebwoikinit aŋor, okansulo loko district lo Ŋora, ŋes da abu da ikeunit obala ebe kwape district, ejaas kes da etamitos nu pedora. Ibo, edistrict nasodit ilipitai noi noi auriak, acamakin idwe ŋun nu opon odumun akoik, aparasia ne COVID, acamakin idwe da ŋun aboŋor osomero, mere ajenai kesi kau, do bobo esinyikokit auriak apak na epukore esomero toma 10, anyakere idwe osomero. Simon Julius Eŋeku, lo da ebui elem ipuko 50 kanu da aigaŋ adukio na da atukono ace nuka esomero, ŋes da ikeunit obala ebe. Konye do kana ilepit eoŋ ateker ebe igaŋakinosi aupasi keda apugan. Ŋes idumuna oni da ŋaren anu apol. Ŋes idumuna jo ebe kopani apolon Oteso adit, naarai mam oni ajaas keda apugan. Konye kape icamuna oni, isialamikit so jo president anu aimorikikin so kapani. Emmanuel Esadu, lo da erai, lo da epolokinit akelesia naka Kumel Catholic Church, ŋes da ebala ebe. Erai abeit ejaas esomero keda ainiŋosia nu ipu, kwape akelesia, abu apedo anyaraar atukonaar akepolou ba apolon esomero kede apolokinton lo eyait nu aidar esomero SMC. Aso aiboikin aŋin, ebe epone bala ipedori oni aitikonor ainiŋosia ŋun nasodit akere nesi apero na emwalimu. Kanuka TV East, Martin Opolot, Ŋora District.